Andizunyelwa kaloku mna just because ndiyi-public person, mandinganyelwa kaloku. Ewe obviously ndiyazi kuTikTok, you guys know me, ku-Instagram, so makuthini ndithule because ndiyanyelwa mna, because mna ndiyaziwa kuTikTok yena akaziwa. Ndiphume emotweni sana, ndibhizi ndintengantengisa intamo, ndikhangelana nalona qatiko, kuthiwa get in the car, get in the car. Oh, ndafakwa emotweni sana, kwavalwa usicapha. Hey, sekuyindlela ngoku, sesiyahamba ngoku. And I'm still mad because ngoku bandiqhawulele i-jumpsuit. I-jumpsuit yam le bendinxibile ndihambe nayo ndiyi-cute ngayo, bayithe eyam i-jumpsuit kaSinesipho wakwaJamani bayithe eDurban. Now, when I'm talking to my friends after we come back, my friend is telling me that, Chomi, I got in the toilet and you were still in the toilet. I didn't know you were still in the toilet. But when I got in line, because like obviously, yayazi mos line yaseklabhini ye-toilet, bafole line for uchama. Uthi ke ngoku utsho mama, I kept on hearing these girls talking about Sine. They already knew that you were in the toilet. They did it on purpose. I was there in line. Uthini na my F? Which Chomi, bendime pha elayinini. I saw you when you beat that girl with the comb. And when you saw that they were coming for you, and I was the one who literally pushed you to go to the door. Guys, ndenze ntoni? What did I do? Isono sam kuchama eDurban. Esam isono kukuba ndichamile eDurban, ndikhulule ipaint ndachama eklabhini yaseDurban. Sisono sam eso. Sesam isono eso. Wow, guys. Wow. Hayi isono sam kuchama, guys. Actually bengafanelanga uba ndiphisiwe. Bekufanele ndiwubambe umchamo ndiyowuchamela eJoburg, because xa uchama apha eDurban uqhelwa ziitiki line zabantu. After begqiba ukuqhela, abazi ngamandla abo lamagwala kaSathane, babiza oomakhulu babo, great mothers, great mothers abaseklabhini, but they must come and fight me. They must come and fight me. Ebenxiba iskipa esiwhite laa ntombazana, ndimqaphele fast, ndimbone phaa kulaa mnyango. Umile ubukele oomakhulu bakhe bebhizi bentsala ngejumpsuit. Qomba tag wena sifebe sikatiki line esingakwazi nokulwa, ubhizi uyawuthumela abantu bazondibhakanyela. Uthumela abantu bazobhakanyela mna. Hayi saneDurban. Wesibekumnandi. If you go and check my story on Instagram, bro, I posted by mistake on Instagram because I thought I was posting on my Finsta, and I was posting on my main account. If you can go and see, I was having so much fun. I was literally with my friends. Hayi son. Hey. Hayi kunzima Chomi. Kunzima eDurban. Hey la makhulu ebenxibe ublack. And ke sana ungumntu oqave ongaka. Andazi becimba uzoyenza ntoni kum. Like, how can you be a fat gwenya and you wanna argue with a chopstick? You wanna fight with a chopstick? Anendibona uba ndibhitile. Like, andibonakala uba ndibhitile. Ufuna ulwa nam? Kodwa ungaka uyibhaluni. Actually, I'm even making noise for my friends. This thing is pissing me off. It is pissing me off. It is pissing me off. Because can't you see?
ubloated ibhalunikazi uzofuna ulwa nomcinga kamatshisi awubona uba ndinqinile. Can't you see that I've lost weight? I'm literally a matchstick and you wanna fight with me? Why ungalandi la matches ome phaa kulaa mnyango lo ndimbethe ngekama? She must come and fight for herself, must. Because she's the one who beat me with the door and I beat her back. Why ngoku kufika amagwinya? Why ngoku kufika amagwinya aseThekwini? Kufika amagwinya aseThekwini. Oh, bawo. Azibandoyeka nini ubhulishwa. Azibandoyeka nini ubhulishwa. Just because mna ndingumntu owaziwayo kuTikTok ndiyabhulishwa. Oko ndibhulishwe erez. Ndade ndaphuma erez ndazifumanela indawo yohlala. Ndaba ne-apartment yam. Ndibhulishwa naseziklabhini ngoku. Hayi iDurban indiphoxile bethunani. Hayi ndiphoxile iDurban. Yho. Hayi ndiphoxile iDurban. Yho. Hayi indiphoxile. And into endingeyiyo mna andilogwala. I hope nala makhulu ebebhize mfumfutheka apha ebhize sisindelwa ngamanqagisa namanqatha wakhe ebhize ezibona ingathi ngam ebhize ezama ubetha mna. I hope xa ileli iklabhedi yakhe uyayazi uba ebengangena indawo. Ebengenaphi? Ebengenaphi unozipejejana? Why engathanga hamba umshaya nawe mngani? Hamba umshaya. Usayifuna ukuba uJackie Chan ngam. Yo. Hayi fuck. Kothi ndiyolala guys. Impumlo zami ziright ngoku. But wow, Durban. Wow. Waze waba yisimangaliso. Yo. Bekuyobekisela babe ndingu-DJ. DJ mhlawumbi. Babe ndingumntu like ocacileyo. Bekuyobekisela phi. I am just an influencer bethunani. I'm not nothing. I am literally just a content creator. Yo. Lithunyelwa eliya guys. Ujwayela hayi bogogo uhlangana phi? Angishanga wena mos mina. Aza ujwayela hayi bogogo suzujwayelwa amasimba uhlangana phi? Yo. Hamba KZN. Hey mandigoduke bethunani. Let me go home. Because ndizothi ndihambe mall ndicima ndizihambele mall kanti nabo magriza bakhona. I didn't cram their faces. Like I really don't even know how they look like. Even the girl who snatched me, I just know she was wearing black, but I didn't see her face. Yo, I shame. But anyway, thank you, Live Durban bouncers, for standing up for me. Thank you. So basathini ke shame. So thank you for trying. Thank you, Live Durban. Yo. I got in the sale. Yo. They are watching this live. I forsake. Because what did I do to them? I was literally taking a piss. Bendi kama, dude. I was literally trying to pee. And you kick the door. I hold it the first time. You kick it again and it hits my forehead. What must I do? Come out and smile and be like, oh, you hit my forehead. Undinyele mos.
Undinyele mos. Fa ndifika ndincume kuwe. Oh, you hit. Undiqhela ikaka sisi wam. Undiqhele ikaka. That's why I beat you with that comb. That's why I beat. Uligwala la mntana, guys. Now that's all I'm gonna say. Uligwala. Uligwala la mntana. Uligwala. Akakwazi nokulwa atsho ngobubi. Atsho ngesinqanda apha. Ndiyakhumbula ebenxibe nenqanda. Ndisho ilesi yakhe ibixwebile. That's why ebenxibe laa nqanda enxibileyo. Laa mnqundukazi. Uligwala. I literally held her like this, bro. Like Anje Chomi, and I wasn't even fighting. I wasn't even fighting with her. After the bathroom situation, when I beat her with the comb, we met again in the club, and I held her like this. Damn gona. If you're gona, gona means hug. Gona means I hugged her. I hugged her like this. And I told her, baby, I don't have a problem with you. You hit me with the door, and that's why I retaliated. But if you want to talk, we can talk about it. I'm such a girl's girl. And if she had apologized, trust me, if she had apologized, because everybody was online with her, were telling her, just apologize. You kicked the door. She doesn't want to apologize. That's why I beat her with the comb. If she had just said, sorry, I didn't know there was someone in the bathroom, I would have been like, it's fine. It's okay. It's okay. Nizinjakazi nina apha ngaphandle apha. Nizinjakazi. Nizi-dogs. Nizi-pitbulls. Nizi-pitbulls. Nina ngaphandle. Wawukhe wanibona ndilwaphi? When have you ever heard ba Sine is beefing with ban?